Bayramlar menen. Raxmet. Qáne, bolǵanda ma? Aldashpan aǵa. Shapanı qayda? Ne shapan? Alıp ketti ma? Bo'lgan, уже kelinni taqinchog'i boshqacha. Qadam tashlashdan bilinadi. Bizda katta-katta qadam bosmaydi. Ko'ylagimiz tor, to'piqqacha kiygan bo'ladi. Sekin-sekin qadamlar bilan yuriladi. Yoqalarimiz boya ko'rganda yopiq yoqa bo'ladi. Yenglarimiz mana bu yerga kiradi. Это наш qoraqalpoqcha milliy kiyimimizni o'zi shu. Endi faqat kelinlarimiz boya aytgandek nimalarni yopinib yuradi. Savkelani faqat to'y marosimida kiyadi, keyin ro'molga o'tadi. Ko'ylagimiz qiz paytida qizil ko'ylak bo'ladi. Do'ppilarimiz qizlarniki chap tarafda turadi. Уже ayol bo'lgandan keyin, turmushga chiqqandan keyin topiq o'ng tarafga o'zgaradi. Sen ayolmisan, qizmisan, обращение so'ralmagan. Do'ppini kiyishidan bilgan. Shu bu ayolmi, qizmi? Keyin taqinchoq ham shunday bo'lgan. Ko'ylakda agar kelin bo'lgan bo'lsa, ko'k ko'ylak kiyib yurgan bo'lsa, o'sha kelin. Agar oq ko'ylakka aylansa, o'sha nevarali bo'lgan ayol bo'ladi. Kelin olgan qaynona bo'ladi. Ko'ylakni ranglaridan ham bilganki, bu necha yosh, qanaqa возраст da. И kelib chiqishi qanaqaligini bilgan. Bizada o'shaning uchun kam gapiradi. Nima deydi? Gapirmasdan naqshlarimiz bilan, boyagi kiyimlarimiz bilan biladigan. Endi erkaklarimiz Qoya ǵoy, mınaw nesi bar ǵoy. Semizlew. Semizlew da. Jigitimseń bir edi, o qayaqta edi jigit? Mınaw ǵoy jigit, jigit anaǵan salıp. Al, bulam háykelesi bar, qız bulam. Bala, bala, saylamay júr. Kempir durıs qoy, ya? Awa, kempir durıs qoy. Assalawma áleykum bárshe-bárshege, assalawma áleykum Qaraqalpaqstan xalqı. Mine, bizler Moynaq rayonında etnofestivaldamız. Ózbekstan boyınsha búgin Moynaq qalasında, Moynaq rayonında etnofestival bolıp atır. Mine, házir bayramlarımızdı kórgenińizdey kóterińki ruwxta bolıp atır, mine. Xalqımız quwanıshta, Moynaq rayonı xalqı quwanıshta. Mine, doslar. Házir bizler birinshi Mádeniyat sarayınıń aldında Nawrız bayramı nıshanlandı. Endi házir Quda qálese bizler, mine, Moynaq rayonı oraylıq amfiteatrına kiyatırmız, Quda qálese, minekey, doslar. Mına jerde házir kórsetip óteyin, doslar, Moynaq rayonında usı babalarımızǵa atap olardıń estelikleri ornatılǵan. Babalarımızdıń úlken hákimiyatınıń qaptalında, mine, Ájiniyaz babamız, mine, Ájiniyaz babamızdıń háykeli. Mine. Házir jáne. Mine, Kúnxoja Ibrayım ulı babamız. Assalawma áleykum. Mine, Berdaq babamızdıń háykeli, eskertkishleri ornatılǵan hámme jerge. Minekey. Áliysher Nawayı babamız, mine. Abay Qunanbay ulı. Mine. Shayırlar eskertkishi, minekey, doslar. Mine, Aleksandr Sergeevich Pushkinniń de bul jerge esteligi ornatılǵan, mine. Aleksandr Sergeevich Pushkinniń. Shayırlar eskertkishleri ornatılǵan, mine. Mine, bul jerde kitap, úlken kitap eskertkishi qoyılǵan, mine. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoev Miromonovichtiń sózleri jazılǵan, mine. Jurttı maqtap qumarımnan tarqayın, Nókisimdey paytaxtım bar dárgayım. Bári de miymandos, bári álpayım, xalıq jasar biziń Qaraqalpaqta. Xojeli, Qońırat, Taqıyatası, Shımbay, Qaraózek jáne Taxtası. Júgeri gúrtiktey eń ullı ası qoyıladı biziń Qaraqalpaqta. Qaraqalpaǵım, Qaraqalpaǵım, máńgi jaynap gúlley ber, Qaraqalpaǵım. Qaraqalpaǵım, Qaraqalpaǵım, qásterlep qádirleymen ana topıraǵım. Ellikqala, Ámiwdárya, Kegeyli, miyman kelse tuwǵanına teńeydi. Námáhramdı hasla dostım demeydi, bir sózliler biziń Qaraqalpaqta. Bir jaǵına Mańǵıt penen Tórtkúli, aq Mańǵıttan shıǵar gúrishtiń túri. Qanlıkól, Sarıaltın kániniń biri, kewil yoshı biziń Qaraqalpaqta. Qaraqalpaǵım, Qaraqalpaǵım, máńgi jaynap gúlley ber, Qaraqalpaǵım. Qaraqalpaǵım, Qaraqalpaǵım, qásterlep qádirleymen ana topıraǵım. Bir tárepte Shomanayı, Moynaǵı, Aralında altın balıq oynadı. Beruniy álemge atın jayladı, sonday maqtanıshlar Qaraqalpaqta. Qarekeńde energiya saǵası, tolqıp aqqan Ámiwdárya jaǵası. Qaraqalpaq elinde jır jırlaǵan, óz elimniń Nurjan degen balası. Óz elimniń Nurjan degen balası. Doslar, etnofestival sheńberindegi keyingi mánzil usı Moynaqtaǵı Araldaǵı kemeler qábirstanı boldı. Doslar, bir waqıtlar bul jerde suw tolıp, tasıp, aǵıp, mine, búgingi tábiyiy apatshılıq nátiyjesinde suw joqlıq sebepli Aralımız qurıp qalǵan. Qullas, búgingi etnofestivalımız Moynaq rayonında kóterińki ruwxta ótti. Xalıq kóshelerde ózlerińiz kórgendey, xalıq, kóp xalıq qatnastı, qullas. Doslar, mine, eń sońǵı nemiz kemeler qábirstanı boldı, doslar. Videolar jaqqan bolsa, layk basıp, tarqatıp jibereyik, doslar. Aral dep jılamaydı ele kim, hámme aytar suwǵa shólistan qansın. Teńiz ushın men de jılayın lekin, kóz jasım tamsa da Aralǵa tamsın. Qum boldı keshegi qutırǵan tolqın, Allam, jerge urma shayır namısın. Aral tolsa yoshıp jılayın sol kún, kóz jasım tamsa da.